English speaking ကိုဘယ်လိုပြောရမလဲဘယ်လိုလေ့လာရမလဲဆိုတာကိုမသိသေးဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒီဗီဒီယိုကိုအဆုံးထိကြည့်လိုက်ပါနော်အဲ့ဒါဒီဗီဒီယိုအခုဆိုလို့ရှိရင်အင်္ဂလိပ်စာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီ English speaking နဲ့ပတ်သက်တဲ့သင်ခန်းစာတွေကိုဝင်မျှပေးမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ page ကို like လုပ်ထားပေးဖို့တောင်းဆိုချင်ပါတယ်ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီကောင်တစ်ချက်ဖွင့်ကြည့်လိုက်နော် Follow Simon's English self-study process. After watching this video, I guess you will find the method that works for you, especially for introverts. Now let's see how Simon... Let's follow Simon English in the self-study process. Let's follow the line the Simon English the self-study ကိုယ်တိုင်လေ့လာတဲ့ဒီဖြစ်စဉ်လေး process လေးကိုလေ့လာကြည့်အောင်မယ် After watching this video ဒီဗီဒီယိုကိုကြည့်လိုက်ပြီးတဲ့အခါမှာ I guess you will find the method that works for you especially for introvert I guess ကျွန်တော် comment နာက you will find တင်ရှာတွေ့လိုက်မယ် the method နီးလမ်းပေါ့နော် work for you တဲ့အတွက်တင်တော်မဲ့နီးလမ်းတွေကိုတင်ရှာတွေ့လိုက်မယ်လို့ကျွန်တော်မျှော်လင့်နေ comment နဲ့ especially သူတစ်ဖြစ်ကတော့ for introvert အခုမှမပြောတတ်တဲ့လူတွေအတွက်ပေါ့နော် Now see how Simon improve his English skills ခုမှဆိုလို့ရှိရင်နော်ဘယ်လိုကြည့်ရမလဲဆိုလို့ရှိရင် Simon ကသူ့ English ဒီ skill စွမ်းရည်ကိုဘယ်လိုတိုးတက်အောင်လုပ်မလဲဆိုတာကိုကြည့်ကြရအောင်နော်ဒါဆိုလို့ရှိရင်ပြန်ပြောမယ် Let's follow Simon English self-study process After watching this video I guess you will find the method that works for you especially for introvert Now see how Simon improves his English skill. Improves his English skills. This is Simon. He has curly blonde hair and blue eyes. He has curly blonde hair and blue eyes. He has too much shit. Curly wake up for no count blonde hair is a shoe and spin lady. She account shoe and spin lady too much shit. Blue eye. No, a piano or not this machine. He has curly blue hair and blue eyes. Blonde. He has curly blonde hair and blue eyes. He has curly blonde hair and blue eyes. To my partial solution, come near this fiance lady with a blue eye. Simon was 18 years old. Simon was 18 years old. Simon was 18 years old. Simon got session နှစ်လောက်ပဲရှိခဲ့တယ်ရှိပြီးခဲ့တဲ့အကြောင်းပြောတာဖြစ်တဲ့အတွက် the was နဲ့တုံးခဲ့တာပေါ့နော် He was still a student. He was still a student. He was still a student. သူကကြတာခုကျောင်းသားတစ်ယောက်ဖြစ်နေစေပဲနော် He was still a student. He was still a student ကျောင်းသားတစ်ယောက်ဖြစ်နေစေ He moved to New York for college. He moved to New York for college. He moved to New York for college. သူကကြတော့ college ကိုဒီ New York ကိုဘယ်လိုပြောင်းလာမလဲဆိုတော့ဒီ college အတွက်ပေါ့နော်ဒီ college ကျောင်းတက်ဖို့အတွက်သူကပြောင်းလာတယ် He moved to New York for college. He moved to New York for college. In a new country and in a new school နော်ဒီနိုင်ငံအသစ်မှာ in a new school ကျောင်းအသစ်မှာဆိုရင် New school, Simon had to do everything on his own. Simon ကကြတော့ပါလေလောက်ဖို့ရှိတာကကြတော့ every year တိုင်းကိုတည့်ရတူကိုပိုင်းဆုံးဖြတ်ချက်နဲ့လောက်ရမယ် Simon had to do everything on his own. Simon had to do everything on his own. But it was quite difficult for an introvert like Simon. Simon လိုမျိုးဒီအတိတ်တရားအတွက်အခုမှပြောတတ်တဲ့သူတွေတက်ဆက်နေတဲ့သူတွေတက်ကတော့တော်တော်လေး difficult ရှိတယ်အခက်အခဲတွေရှိတယ် difficult for an introvert like Simon, especially when his English was not good. Especially when his English was not good. နော်သူရဲ့ English စာကမကောင်းတဲ့အခါမှာအထူးသဖြင့်အဲ့လိုမကောင်းတဲ့အချိန်မှာသူ့မှာခက်ခဲတွေရှိတယ် especially when his English was not good. Communicating with native speakers was Simon's biggest fear. Communicating with native speakers was Simon's biggest fear. Communicating with native speakers was Simon's biggest fear. Communicating ဆိုတဲ့ဆက်သွယ်တဲ့အခါမှာ with native speaker နဲ့ဆက်ဆံပြောဆိုတဲ့အခါမှာသူကဆို Simon ရဲ့ biggest fear Simon ရဲ့ဒါအကြီးမားဆုံးကြာရုံမှုပဲ
communicating with native speakers was Simon's biggest fear. His life became more difficult in many ways when he lived in His life became more difficult in many ways when he lived in New York. သူ့ရဲ့ဘဝ his life သူ့ရဲ့ဘဝမှာ became ဖြစ်လာတယ် more ပိုပြီးတော့ခက်ခဲလာ even နီလန်များစွာနဲ့သူ့မှာခက်ခဲတယ်အများကြီးရှိတယ်ပေါ့နော် when he lived in New York သူက New York မှာနေတဲ့အခါမှာ New York နေတဲ့အခါမှာသူ့မှာနီလန်တော်များသူ့မှာခက်ခဲတယ်အများရှိတယ် his life became more difficult in many ways when he lived in New York. One day, when he was lost, he couldn't ask the locals for direction. One day when he was lost, he couldn't ask the local for direction. One day တနေ့မှာတော့ when he was lost သူလမ်းပြောက်တဲ့အခါမှာ he couldn't ask the local for direction. Direction လမ်းညွှန်ဖို့အတွက်အဲ့ဒီ local ဆိုအိမ်မှာရှိတဲ့လူနိုင်ငံသားမှာအဲ့ဒီနိုင်ငံမှာရှိတဲ့ဒီ local ဒီတွင်းမှာရှိတဲ့လူကိုသူမမေးနိုင်ပေါ့နော် One day when he was lost, he couldn't ask the local for direction. တော့ဒီလမ်းတွေကိုမေးဖို့အတွက်သူမမေးနိုင်ဘူး Or when Simon went to the library near his house to borrow a When someone went to the library near his house to borrow a book. Simon က went to library ဒီစာကြည့်တိုက်ကိုသွားတဲ့အခါမှာ near his သူ့ရဲ့အိမ်ဘေးနားမှာရှိတဲ့စာကြည့်တိုက်ကိုသွားတဲ့အခါမှာ to borrow a book. စောက်တော့ငှားဖို့အတွက်သူ့ရဲ့အိမ်ဘေးနားမှာစာကြည့်တိုက်ကိုသူသွားတဲ့အခါမှာ When someone went to the library near his house to borrow a book, he had trouble applying for a library card. He had trouble applying for a library card. He had trouble သူမှာခက်ခဲရှိတယ် applying ရှောက်တဲ့အခါမှာပေါ့နော် library card ဒီစာကြည့်တိုက်ကတ်ကိုပေါ့နော်အဲ့လိုတစ်ခုရှောက်ဖို့အတွက်သူမှာခက်ခဲရှိတယ် He had trouble applying for a library card. He had trouble applying for a library card. He also had difficulty when talking to the landlady. နောက်ပြီးတော့ landlady ဆိုတာကကြတော့ဘာပြောတာလဲဆိုရင် He also had difficulty when talking to the landlady. Landlady, land ဆိုတာပုံမှန်စကုံးမြေပေါ့နော် landlady ဆိုတာမြေပိုင်ရှင်အခန်းပိုင်ရှင်ပေါ့နော်အဲ့လိုနဲ့သူစကားပြောတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှင်လည်းပဲ also လည်းပဲသူမှာခက်ခဲရှိတယ် He also had difficulty when talking to the landlady နော်လေရှင်နဲ့ဒီစကားပြောတဲ့အခါမှာလည်းခက်ခဲရှိတယ် Difficulty when talking to the landlady who owned the apartment. Landlady ဆိုတာက who owned the apartment he was renting. Who owned the apartment he was renting. Renting ဆိုသူငှားနေတဲ့ apartment တိုက်ခန်းလေးရဲ့ပိုင်ဆိုင်တဲ့သူ Who owned the apartment he was renting. သူငှားနေတဲ့တိုက်ခန်းရဲ့ပိုင်ဆိုင်တဲ့သူပေါ့နော်အဲ့လိုသူစကားပြောတဲ့မှာ Then he was renting. Simon was too shy and he was afraid to ask. သူကကြတော့အရန်ကိုဖြစ်တာပေါ့နော် Simon was too shy and he was afraid. Simon's ကကြတော့အရန်ရှက်တယ် too shy အရန်ရှက်တယ် he was afraid ပြီးတော့ကြောက်တယ်အရန်ရှက်တယ်သူကကြောက်တယ် and he was afraid to ask. To ask someone to help in learn English. English ကိုလေ့လာတဲ့အခါမှာကူညီဖို့အတွက်တစ်ယောက်ကိုသူမေးဖို့ပေါ့နော် To ask someone တစ်ယောက်ကိုမေးဖို့ to help in learning English. English ကိုလေ့လာတဲ့အခါမှာကူညီဖို့ပေါ့နော်တစ်ယောက်ကိုမေးဖို့သူစီမှာအရန်ရှက်တယ် Someone to help in learning English. One day he met a girl. One day he met a girl. တနေ့မှာတော့သူမိန်းကလေးတစ်ယောက်ကိုတွေ့ခဲ့တယ် Thank you. By the way, I'm Stella. Thank you. By the way, I'm Stella နော် Simon said ကျွန်တော် Stella ဖြစ်တယ် Me, Simon. Nice to meet you, Simon. Nice to meet you. Simon ဒါတွေ့တဲ့အခါမှာတွေ့ရတဲ့ကဝမ်းသာပါတယ် Say nice to meet you. Simon. Nice, meet you. You're cute. You cute တွေ့ရင်ချစ်စရာကောင်းတယ် Thanks You cute. again. Thanks again. See you around. From that day, On that day, Simon determined that he had. Simon ဘယ်လိုဆုံးဖြတ်ချက်ချမလဲဆိုတော့ရှိရမှာပေါ့နော် From that day အဲ့နေ့ကစပြီးတော့ Simon determined that he had. Simon determined that he had to improve his English Improve skills. English skill နော်သူ English skill ကို improve လုပ်ဖို့အတွက်သူကဆုံးဖြတ်လိုက်တယ်
Simon started looking for English learning manuals. Simon started looking for English learning manual. Simon ကတော့စတင်ပြီးတော့ရှာဖွေတယ် English learning manual ဒီလူကိုယ်တိုင်နဲ့ပေါ့နော် English စာကိုလေ့လာတဲ့အခါမှာ manual နဲ့လေ့လာဖို့အတွက်ကိုစပြီးတော့ရှာတယ် Simon had chosen some methods that worked for him. Simon had chosen some methods that works for him. Simon ကကြရွေးချယ်ပြီးသွားပြီပေါ့နော် some method အချို့ကိုနီလန်အချို့ကို that work for him သူ့အတွက်အလုပ်လုပ်မဲ့ some ဒီနီလန်အချို့ကိုရွေးချယ်ပြီးသွားပြီ Some methods that worked for him. Focus on vocabulary and grammar နော်ဘယ်လို focus ထားမလဲဆိုရင် English စာလေ့လာတဲ့အခါမှာ vocabulary နဲ့ grammar on vocabulary and grammar. The first of Simon's methods First of Simon's methods are learning English word, vocabulary and grammar. အဲ့ဒါ subject ကညာပါနော် The first of Simon's methods of learning English ဒါ subject တစ်ခုပေါ့နော်ပထမဆုံး Simon ရဲ့နီလန်တစ်ခုပေါ့နော် learning English ကိုလေ့လာတဲ့ Simon ရဲ့ပထမဆုံးနီလန်ကကြတော့ vocabulary နဲ့ grammar. Learning English was vocabulary and grammar. He knew that the most efficient way ပေါ့နော်အရန်ကောင်းတဲ့နီလန်တစ်ခုကိုသူသိတယ် most efficient way to learn a language and through learning grammar and vocabulary to learn a language ဘာသာစကားတစ်ခုကိုလေ့လာဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်เนาะ learning grammar and vocabulary grammar တစ်ခု grammar နဲ့ vocabulary လေ့လာမှာပေါ့เนาะပြောချင်တာ to learn a language through learning grammar and vocabulary language is through learning grammar and vocabulary at the same time. Simon studied grammar very carefully เนาะ Simon စတင်ပြီးတော့ grammar တွေကိုပေါ့เนาะလေ့လာတာပေါ့เนาะvery carefully grammar very carefully. Every day Simon learn new vocabulary and new grammar เนาะ anytime ဘာဖြစ်လဲ Simon ကဘာလေ့လာမလဲဆိုရင် vocabulary အသစ်တွေရော grammar အသစ်တွေ learned new vocabulary and new grammar. The following day he reviewed the old grammar and learned the new grammar နောက်နေ့ဒီမှာကြတော့အဲ့တင်ပြီးသားတိပြီးသားဒီ grammar အဟောင်းတွေကိုပြန်ပြီး review ပြန်စမ်းစစ်လေ့လာတယ်ပြီးတော့အသစ်တွေကိုပြန်လေ့လာတယ် The following day he reviewed the old grammars and learned the new grammar. The following day he reviewed the old grammar and learned he reviewed the old grammar and learned the new grammar. He tried to name every day he saw in English to remember vocabulary. He tried to say what to name people. Every day he saw to be in the area a yard time on the map in English. English လို့နဲ့ကျွန်တော်ပေးမယ် to remember vocabulary မှတ်မိဖို့အတွက်ဒီ vocabulary မှတ်မိဖို့အတွက် English လို့သူသိတဲ့အရာတိုင်းကိုနာမည်ပေးဖို့ကြိုးစားတယ် He trying to name every day he saw in English to remember vocabulary. He trying to name every day he saw in English to remember everything he saw in English to remember vocabulary. And that's a draw one. Practice by talking to yourself. Practice by talking to yourself. Every day, Simon spent 10 minutes. Every day, Simon spent 10 minutes.နေ့တိုင်း Simon ကjust 10 minutes လောက်ကိုအချိန်တော့ talking to himself in the mirror. မှန်ရှိပေါ့နော်မှန်ပေါ်မှာသူကိုယ်တိုင်စကားပြောတာ10 minutes လောက်တော့ Good morning. My name is Simon. Good to meet you. I'm Simon from France. How about you? France is beautiful country. I'm in New York. If you want to travel France, I be your tour guide. Thank you. And I show you New York. Great. Sometimes Simon still made some grammar mistake. Sometimes တခါတရံမှာ Simon ကတော့
still say make some grammar mistake grammar တွေအမှား mistakes အမှားအချို့ပေါ့နော်လုံးနေစေပဲ Sometimes Simon still made some grammar mistake Sometimes Simon still made some grammar mistake Grammar mistakes. Talk to your pet. Talk to your pet pet ဆိုတာကအိမ်မွေးတတိတ်ဆန်နဲ့စကားပြောမယ် The landlady had a cat, and Simon often fed him. နော်အဲ့တော့ဆိုလို့ရှိရင်ဒီတစ်ခါကြားလို့ရှိရင် The landlady had a cat and Simon often fed him landlady မြေပိုင်ရှင်ကသူ့မှာကြောင်တကောင်ရှိခဲ့တယ် Simon ကြတော့ often အစီအမြင်အဖြစ်သူ့ကိုပေါ့နော်အဲ့ cat ကိုပါပြလဲစာကျွေးတယ် The lady had a cat, and Simon often fed him. At such times he tried to speak English with him နော်အဲ့ကြောင်နဲ့သူအင်္ဂလိပ်လိုပြောဖို့ကြိုးစားပေါ့နော်အဲ့လိုအချိန်မျိုးမှာ in such times he tried to speak English with him အဲ့လိုအချိန်မျိုးမှာဆိုလို့ရှိရင် he tried to speak English with him နော်သူကကြဘယ်လိုကြိုးစားမလဲဆိုအဲ့သူနဲ့ပြီးငတ်ဟိုပါပေါ့အဲ့ကြောင်တကောင်နဲ့ပေါ့နော်အင်္ဂလိပ်လိုပြောဖို့ကြိုးစားတယ် times he tried to speak English with him. Felix, time to eat. It's a new, I hope you like it. How is your date How's your day today, Felix? No, Felix, today, Felix? Today I learned something new. Today I learned something new. ဒီနေ့အသစ်တွေပေါ့နော်လေ့လာပေါ့နော် Do you want to listen? Do you want to listen တင်နာထောင်ချင်လား Do you want to listen? Do you want Read out loud. ကျင်ကြီးပေါ့ read out loud ဆိုတာကျယ်ဖတ်မှာပေါ့နော် Simon often read English. Simon often read English books and magazines aloud. Simon often read နော်သူက read ဆိုတာက read ဆိုတာ battery က read ဟိုက1က read Simon often read English books and magazines aloud နော် Simon ကကြစင်များဖြင့် English book တွေရော magazine တွေကိုအတန်းကျကျနဲ့ Books and magazines aloud. He read certain phrases. He read and certain phrases and words in context and this helped him နော်ဘာလို့ဖတ်မလဲဆိုတော့ဒီ phrase တွေ word တွေစကားလုံးတွေ context နော်အမတိကာနဲ့အဲ့လိုမျိုးနဲ့ဖတ်မယ်အဲ့ဒါကကြတော့သူ့ကိုကူညီ Phrases and words in context, and this helped him have a clearer understanding of what he was reading သူပါရီဖတ်မလဲဆိုတာကိုတော့နားလည်ရှင်းရှင်းလင်းလင်းနားလည်ဖြစ်သွားတာပေါ့နော် have a clearer understanding of what he was reading have a clearer understanding of what he was reading နော်သူပါရီဖတ်လဲဆိုတာကိုရှင်းရှင်းလင်းနားလည်သွား clearer understanding of what he was reading. While reading the While reading the book နော်သူစာ books, he also recorded his He also record his voice သူအတန်ကိုလည်းသူ record မှတ်ထားတာပေါ့နော်တန်ဖန်ထား voice. Later, Simon would listen to what he had read out loud. Read. No? Later, Simon would listen to what he had read out loud. သူအကျေးပြောတဲ့အရာကိုလည်းသူနားလည်တော့သူနားထောင်တော့ပေါ့ Simon would listen to what he had read out loud and check his pronunciation and mistake. နော်ဒီချောက်စာစစ်စစ်တဲ့ဒီအတန်ချက်တွေရောအမှားတွေရော pronunciation and mistakes. In this way, Simon could understand what he Simon could understand what he need to improve သူတက်ဖို့လိုအပ်တယ်ဆိုတာကိုလည်းသူနားလည် needed သွားတ to ယ် improve. I need I need to practice speaking more. I need to practice speaking more. ပို့ပြပြောမြတ်ပြောရမှာပေါ့နော်မြတ်ပြောဖို့လိုအပ်တယ် I need to practice speaking to more. practice speaking more. Describe the picture နော်တပ်ပုံတွေကိုပေါ်ပြမယ် in Simon's In Simon's spare time, he surfs on social media နော်သူအားတဲ့အချိန်မှာဆိုလို့ရှင် surf ဆိုတာရှာပြီးတဲ့ social media spare time, he surfed social media. When he saw it, When he saw any photo, he described them in English. သူတပ်ပုံသူတွေ့လိုက်တဲ့အခါသူပေါ်နော်တရားမဆိုတွေ့လိုက်လို့တဲ့အခါမှာသူကကြတော့အဲ့ဒါကိုအင်္ဂလိပ်လိုပေါ်ပြတာပေါ့နော် When he saw any photos,
he described them in English နော်သူတပ်ပုံတို့မစိုးသူတွေ့လိုက်တဲ့အခါမှာအဲ့တပ်ပုံတွေကိုသူကကြတော့ဘယ်လိုပြောလဲဆိုအင်္ဂလိပ် Many photos, he described them in English. Two girls are taking two girls are taking နော်မိန်းကလေးနှစ်ယောက်ကအားလုံးလည်းဆိုလို့ရှိရင် selfies in front of the Eiffel Tower. selfie ရိုက်နေတယ် in front of the Eiffel Tower ရဲ့ရှေ့မှာ selfie ရိုက်တယ် taking selfie A girl with straight black hair နော်所以咧ဆိုတာအဖြောင်အမဲရောင်စပင်အဖြောင်နဲ့ရှိတဲ့မိန်းကလေးတစ်ယောက်က girl with straight black hair. She wore a yellow t-shirt she was a yellow t-shirt သူကအငါရောင် t-shirt ကိုဆင်ထားတယ် and sunglasses. And the other girl has curly brown hair other girl has curly brown hair. နောက်မိန်းကလေးတစ်ယောက်ကကြတော့ကောက်ွေနေတဲ့ SPA မျိုးရောင်စပင်လေးတွေရှိတယ် She wears a pink t-shirt and a He wears a pink t-shirt and a pink hat နော်သူမှာပါရဝတ်ဆင်ထားလဲဆိုတော့ pink t-shirt နဲ့ pink hat ကိုဝတ်ဆင် pink ထားတယ် hat. And so on, he described ဆိုတော့အဲ့ကနေစပြီးတော့ he described everything he saw. ဒီနေရာတိုင်းကိုသူပေါ်ပြတာပေါ့နော် When you are ready practice in real life သင်စနစ်ဖြစ်ပြီးသွားပြီဆိုရင်အမှန်တကယ်ဘဝမှာ When you're ready, practice in real life. After days of After they has the Simon English improved a lot. After they has a look at Simon English improved a lot. hard study, Simon's English improved a lot. Simon can now ask local for Russian English. အခုမှ Simon ဆိုလို့ရှိရင်တော့အင်္ဂလိပ်လိုမျိုးဒီလမ်းညွှန်တွေကိုဒီ local ပြည်တွင်းလူတွေကိုအခုခါမှာမေးနိုင်တယ်ပေါ့နော် Simon can now ask local for Russian English. ask locals for directions in English. Excuse me, Excuse me. how can I get to the King Pleasure Painting Exhibition? Pluto guess right? We know Pluto King Pleasure Painting Exhibition. get to the King Pleasure Painting Exhibition? I'm not sure where. I'm not sure where it is. Not Pemales, I'm not sure where it it is. Oh, so Do you know where King Street is? No, King Street got 18 now. Pemashi less at 20. Do you know where King Street do you know where King Street is? Ah, it's near here. It's near Yeah. Go straight and Go straight and turn right at the intersection. This some point sim mama. Hey, my solution. Right back with you, me. So my solution. Right back. turn right at the intersection. It's on the right. It's on the right. Thank you. Simon went confidently to Simon went confidently to the library to get his library card. To get his library card. သူဒီစာကြည့်တိုက်ကတ်ကိုရဖို့အတွက် library ကိုယုံကြည်မှုရှိရှိနဲ့တွားခဲ့တယ် Simon went confidently to the library to get his library card. the library to get his library card. Excuse me, I'm interested I'm interested in getting a library card. နော် library card တစ်ခုရဖို့စိတ်ဝင် in စားတယ် getting a library card. I'm interested in getting a library card. Sure. Let me give you an Let me give you an application ที่ฟังလေးပေါ့နော်အတင်ကိုပေးမှာပေါ့အတင်ကိုပေးမယ် Sure, let me give you an application ကိုပါပေးမယ်ဆိုတဲ့ application. You can fill it out You can fill it out right here at the counter. Counter မှာဒါကိုဖြည့်ခိုင်းရပေါ့နော် fill it out. You can fill it out right here at the counter. right here at the counter. Here it is. Your English sounds better. Your English sounds better. Your English sounds better. ဒီအင်္ဂလိပ်အတူအတန်ဖတ်တာပိုကောင်းလာတာပေါ့နော် Thank you. Thank you. When he got home,
When he got home, Simon felt feeling as usual. ပုံမှန်တိုင်းပဲသူအိမ်ရောက်လို့ရှင်တော့သူကကြာ Felix ကိုစမ်းကြည့် Simon fed Felix as usual. Oh, you're starving, Starving aren't you? နော်တင်တော် aren't စားတာပဲ you? That's why you eat. That's fine you ate so fast ဒါကြောင့်သူကဟိုအမြင်နဲ့တော်စားတဲ့ကြောက်စားတာပေါ့နော် So fast. Hello, Simon. Hello, Mrs. Laura. Can I ask you something? Am I I allowed to decorate the room နော်ဒီအခန်းလေးကို decoration အသစ်ပြန်လုပ်ဖို့ပေါ့နော် allowed to redecorate the rooms? Yes, you are Yes you are allowed တင်ကိုခွင့်ပြု allowed. တယ်ပေါ့ Just don't don't ruin them သူတို့မဖျက်ဆီး ruin them. Thank you. I promise I won't. ကျွန်တော်မလုပ်လို့ပေါ့နော်မဖျက်ဆီးဘူးလို့ကျွန်တော်ကိုပေးပေးတယ် I promise I won't Your English is good right now. Your English is good right now ဒီ English စာခုတော်တော်လေးကောင်းနေ I guess you studied I guess you study ဟာဒီတော်တော်လေးစူးစမ်းခဲ့တယ်လို့ခံမှန်း hard. Yeah, and it paid off. In college, College Simon also made some new friend နော်သူမိတ်ဆွာပြုလုပ်တယ်ဆိုရင်ဒီမှာမိတ်ဆွေဖွဲ့ရပေါ့နော်တကယ်ချင်းအသစ်တွေနဲ့ Simon also made some new friends. Despite being an introvert ဒီရှေ့ကျောင်းနေတဲ့ဒုတိယဖြစ်တော်ညာလေ despite being an introvert an introvert, Simon is humorous. humorous Simon ဟို humorous မှာအာသာရှင်ရှိရပေါ့နော် he always made his friend laugh which made them like him he also made အမြဲတမ်းသူလောက်တာပေါ့နော်သူတကယ်ချင်းကိုဘာလို့ဖြစ်စေတာဆိုတာဒီမောစီချင်းနဲ့ဒီမောပြီးတော့ make them like him သူ့လိုမျိုးပဲဖြစ်စေချင်တာပေါ့နော် he always made his friend laugh which made them like him He always makes his friends laugh, which makes them like him. He knew that this was he knew that this was the right time to talk to Stella သူသိသွားတာကြာ he knew that သူသိသွားတာကြာတော့သူ့မပေါ့နော်ဒါကြာတော့တဲ့အမှန်ကန်တဲ့အချိန်ပဲသူ talk Stella နဲ့ was the right time to talk to Stella. He walked up to her and said hello နော်သူကကြာတော့ဒီမှာစီကိုသွားတယ် to her and said hello. Good morning, Stella. Hi, Simon. How are you? how are you နေကောင်းလား I'm great. I'm great ကောင်းနေဆိုရင် I'm great I'm fine I'm good You? တင်ရော Never better. နေတာပဲတာပိုကောင်းတာမရှိဘူးနော်ပိုကောင်းတာကိုဘယ်တော့မှပိုကောင်းတာ Stella, can I ask you something? Can I ask you something မေးလို့ရနေလား Sure, go on. Are you free? Are you free this Saturday evening နော်ဒီစနေနေ့ညမှာ This Saturday evening? I have 2 movie tickets. I have 2 movie tickets ဒီမှာရုပ်ရှင်လမ်းမှတ်ဆောင်ရှိတယ် I really hope you will go with me တကယ်ကိုမျှော်လင့်တာကတင်ကျွန်တော်နဲ့သူသွားလိုက်မယ်လို့မျှော်လင့်တယ် I'm really hope that you will go And I with me. really hope that you will go with me. Wow. Simon, you are confident now. I'm impressed. I'm impressed သဘောကျတယ် I'm impressed သဘောကျတယ်အဲ့လိုမျိုးသူတက်တာကို I'm impressed Thanks, Stella. And I'd be happy if you can pick me up this Saturday နော် I'm happy ဆိုတော့ပြောရှင်မယ်တကယ်လို့ if you can pick me up on ဒီစနေနေ့မှာကျွန်တော်လာကြိုမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော် happy if you can pick me up this Saturday. No problem at all. See you on Saturday. Great. See you, Simon. And that was the start of this story ဒီပုံပြင်ရဲ့အစပဲ was the start of their story. You see, learning English help you a lot in your daily life ဒီနေ့စင်ဘဝမှာတော်များများဒီ English စာလေ့လာတဲ့အခါမှာအကူအညီဖြစ်တယ်ဆိုတာတင်တွေ့ရတာပေါ့နော် learning English helps you a lot in your daily life. It also helps you It also helps you make many friends and learn new things ဘာ
Make many friends and learn new things. I have shared with you all my learning methods. I know share ပြီးသွားပြီပေါ့နော်လူညပြီးသွားပြီသင်ကိုပေါ့နော်ကျွန်တော်ရဲ့ဒီသင်ကြားတဲ့ method တွေအားလုံးကိုပေါ့နော် share ပြီးသွားပြီ all my learning methods. You can follow, be patient with it and do your best. ဒီလိုက်နာလို့ရတယ်စိတ်ရှိထားမယ်ဒီတဲ့ခါကျတော့အကောင်းဆုံးလုပ်မယ် do your best. Follow, be patient with it and do your best. I believe you can do it. Good luck. ကျွန်တော်ယုံကြည်တယ်ဒီလောက်နိုင်တယ်လို့ကျွန်တော်ယုံကြည်တယ် you can do it. Good luck. Thanks for watching. ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီအင်္ဂလိပ်စာလေးကိုလေ့လာတဲ့အခါမှာမြင်ကြည့်ပြီးတဲ့အခါမှာကိုယ့်အတွက်ဟိုဟာလေးတခြားလေးပြီးတော့အောင်ဒီ post လေး share ပေးပါနောက်ထပ် video လေးလည်း comment share လုပ်မှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်ဒီ page ကိုလည်းပဲ like လုပ်ထားပေးဖို့တောင်းဆိုချင်ပါတယ်မကြခင်မှာတွေ့ကြရအောင်နော်တွေ့ကြအောင်Thanks for